E. Trace the uppercase letter E. Let's color the letter E with green. F. Trace the uppercase letter F. Let's color the letter F with pink. G. Trace the uppercase letter G. Let's color the letter G with purple. H. Trace the uppercase letter H. Let's color the letter H with orange.